L'entreprise تاع منساج هذوك مساكن مش des jeunes هذا هو انت خطاتهم يخدموا. Mais une association تحكم لك l'affaire, c'est grave. Entreprise. مش entreprise يا راجل. Une association à caractère social واش دخلها دير des activités lucratives. تعرفوش. Faites attention. قانون الله يبارك فيك، استنيت سنة. يمهل ولا يهمل. 20 سنة انت في دارك، بعد يقول لك روح. Vous n'aurez même pas droit à l'accès باش تجيب la documentation. لكن نهار ما تخدمش ما تدخل تكون retraite، نساو كاع l'affaire هذه، يقولوا لك روح. وما تقدرش ما تجيب les papiers، تروح لاخر تجيب l'archive هذاك. تفرق فيك. الحمد لله، قدام شوية. Attention. Soit administration, soit élu. مو في اطار قانون.